Transporte aéreu hanesan aviaun Batik Air halo semana ida halo operasaun dala ida iha loron kuarta husi Timor ba Indonézia no Indonézia mai Timor-Leste. Informasaun ne'e hato'o husi Vise Manajer Operasionál Wings Timor, Ameu de Jesus Salvador, ba STL iha Aimutin, segunda ne'e. Operadór husi Batik Air nian, ami-nia iha rute ne'ebé ke halo viajen husi Dili mai, Bali Dili, iha setiap, iha kada semana ne'e iha loron kuarta de'it. Oke. No mós Dili Bali iha loron kuarta hotu, kada semana ida ami halo operasaun dala ida. Ba fulan ami halo operasaun ba dala haat. Depois iha ami-nian ne'e husi, kuandu husi Dili Bali mai, iha check-in iha komesa husi jam 5 dadeer, jam 10 husi ne'ebá mai to'o iha to'o Dili, depois husi Dili ba fali ne'ebá, komesa husi check-in mós, komesa husi jam 8.30, komesa check-in ona, no mós jam 11 take off, jam 12 to'o iha Bali. Nia dehan viajen husi Bali Dili hahú tuku 5 dadeer no tuku 10 dadeer to'o iha Dili. Depois Dili ba Bali hahú check-in tuku 8 ho balu dadeer no tuku 11 to'o iha Bali. Durante operasaun Bali Timor, Timor Bali, pasajeirus timoroan mak barak ba rai-liur kompara ho ema estranjeiru. Joanina Belo, STL News.